Mesdames et messieurs, mesdames les journalistes, vous nous donnez une nouvelle preuve de l'intérêt que vous portez à l'UCCIA. La commission apprécie hautement la considération que vous avez pour l'institution qui est le moteur du développement de notre pays. Les lois doivent être tellement propres au peuple pour lesquels elles sont faites que c'est un grand hasard si celles d'une nation peuvent convenir à une autre. Le MODEC, mouvement conduit par Monsieur Mourad, a fait une déclaration comme quoi il ne participe pas aux élections au motif que la loi 95-011 n'est pas applicable en cette période. Je m'associe pleinement aux aimables paroles que Monsieur le Président du MODEC a adressées à ses membres. Certes, quelques réserves pourraient être formulées sur certaines de ses opinions. Je pense notamment à l'idée de surseoir le processus électoral déjà engagé jusqu'à l'adoption d'une nouvelle loi. Il me semble que l'idée n'est pas aussi mauvaise, mais dilatoire. Mesdames et messieurs, je m'associe pleinement à l'idée de réviser dès à présent la loi 95 et donner aux opérateurs économiques un rôle actif plutôt que continuer à en faire une sorte d'ombre de la société. N'est-il pas légitime d'imaginer une loi qui tire et pousse l'ensemble des sociétés vers ce qu'elle doit être, ce que ses dirigeants ont choisi qu'elle soit ? Cette loi-là n'est plus une sécrétion d'un corps humain, un corps social. Il n'est plus un squelette proportionné, grandissant au rythme du corps. Elle est choisie pour son rôle dynamogénique et son action transformatrice. Elle a pour but de modifier les mentalités et de hâter le progrès social et économique. C'est ce qu'il est convenu aujourd'hui d'appeler le droit du développement. Voilà peut-être ce qui explique que l'on rencontre souvent dans notre pays des législations manifestement inadaptées parce qu'inventées dans le souci de créer des habitudes nouvelles en vue de développement économique et social. En réfléchissant sur les phénomènes sociaux de ces dernières années, j'en étais arrivé à constater ce que j'ai appelé une déroute de droit, qui n'est plus autre chose que la difficulté des règles juridiques de notre époque à s'adapter à l'évolution galopante de la technologie et des mœurs. Croyez-moi, mesdames et messieurs, mon indignation et mes flatteuses appréciations n'ont rien à voir avec la pensée malicieuse de certains candidats quand ils disaient que la Commission nationale électorale était mise en place pour favoriser tel ou tel candidat. Il me fallait parler longuement pour que certains candidats comprennent que la commission est indépendante et refuse de s'incliner devant cet état de fait. En combattant pour organiser des élections libres, transparentes, inclusives, pour que l'Union des opérateurs économiques, mieux compris des Comoriens, cesse d'être regardée comme un réservoir où un adversaire et devient peu à peu partenaires au développement durable. Ce qu'il est convenu aujourd'hui d'appeler l'émergence. Watukufu, hama le namna ukao, liso zada ngasina ntsihu 20, ikao ntsihu 20 izo, rinikiwazo, ridje rendese voti, ikao ulazimu ike zipviri randzi mwaha wapvira, sha wandru waelewa ukaya ha mitihani yakaujiri, itsongeza ze voti izo kazidjafanyishiha, iredjeza e Chambre de Commerce zahatru dingoni. Watukufu, randzi ratia ze hazi ndziani, ra afficher ze liste électorale, ra publier ze liste zahe ma candidats, ridjihundru ukaya, o wakati nda unu, lazima rimwoneseni ze hazi, opvahanu zawaswili, rirudi, rilahane ukaya, e mwezi 30 kamili, ngarendeleao harumwa ze voti. Nimwambieni tsena ukaya ze conditions za ufanya voti udjangazidja. Sha usiku wa leo tsifanya muhimu nirongowe mbapvi harumwa shama djitukufu kokao lo mengoni mwe mashama yahe mabahazazi wahuu wahe ntsi inu kao ngamwa respecté hakuu na udjiliwa nao na kwamioka ngamo dingoni mwao, na ndele shama ukao litrendelwa ne mwananyasi Muradi wa Mamodeka. Ne kungumanyo ilo waonesa ukaya kwatsu henda harumwa ze voti, ha ukaya waelewa ukaya e loi irumishihao, inu loi 95, kwatsu iwono ukaya iyo mwafaka makati ilo nayo yanu yandise ze voti. Sha kamdjawaishiya watria balbala, kamdjawaishiya watria mitihani, sha waonesa, zila zatsongeza, waonesa uka kwatsu handza wende harumwa ze voti. Mimi ngamdjitsanganyo nao, harumwa baadhwi ya hezo waonesa, nikena baadhwi za ndrongoo ukao ntsi pvadzima nao hakuu. Kadhalika uka eka sharia shikatsi ngashindao, beshi ngashindao nayi, hau kashitsi shema, wandru ihantso wandru, wakati la wandru wala ndo wadjo udja watwaliye, uka wandru wao ndo wadjo uka habilité walone furswa ya upara wandru wadje wawasaidiye watwaliye ila sharia. Yo nde maana nadjo kaya, tsikatsi djibwenge waka wadja harumwa ze voti tsena, wehantso wandru, watsanganyiha pvadzima, wadja wende watwaliye sharia. Ndrudi niwambiye tsena ukaya, heze fikira za ukaya lazima inu webadiliwa, mimi ngami pvadzima nao, uka ngamwono ukaya, e loi kayitsi ndjema. E loi kayitsi ndjema, uka inu loi ya 95, ikao wakati iyo kapvatsi mndru yakahwishiye ndo shaka hamba émergence hau développement durable. E loi kayitsi ndjema, uka wakati karidja kahwishiya tribunal ya commerce yakauvungulwa, apvaha ze ndrongoo izo zidja zindja ndziani. Apvo nge apvo, nge lazimu e loi iyo ibadiliwe. Sha e loi iyo hubadiliwa, nge lazimu yangaliwa hama nde namna ye barnamaji yahe Comores Émergent yawangaliwa ha faswala ndjema, na wandru wendji watsanganyiha waitwaliya. Apvo nge nde pvanu kandza niwonese ukaya, ze voti, insha Allah, ngazifanyihao e mwezi 30 ya mars inu. Sha kena uziya yapvo, lazima riwa accompagner, hata rifanye ze loi ukao ngazidjo udja zidunge e makati, no ze ndrongoo zahe Chambre de Commerce inu, heni mndru yaelewe ukaya économie yahe ntsi inu, wandru nde ma opérateurs économiques, nde moteur wahe ntsi. Apvo nge, yo ukiri ze loi, ndo warumiyao, eke zinu loi za hale, zatsorengwa, zakopelwa, ili ke hama bora rike nizo, sha eka mndru andza mangaliye loi 95 na leo, iyo tsi loi ukao ala kulli hali, ngedungana ne réalité ya leo. Apvo nge watukufu kwezi, kandza rionesane ukaya, Ze sharti zo tsongeza voti ndjema zifanyishihe, zisangizo zikantsi, pvande wahe ze liste zisa zikantsi, pvande wahe ze bulletin zifanyishiha, wandru waladhimu wanomewa wadje wendese ze voti izo, wesa wanomewa. Ha ushahidi wa hezo nimwambiaoni, inu nde namna ikao ritayarisha rendese ze voti izo, rifanya ze bulletin, za zinu, yapvo namna inu, nde namna iliyo Ndzuwani, iliyo Mwali, iliyo hunu Ngazidja, nde namna ratayarisha ze bulletin. Yapvo, harumwa inu djao, inde yahe, inu ambao commerce industrie, yapvo, ngapvo inu yahusu inu ambao artisanat, yapvo ngaifanyihao he namna inu, hunu ngamwonao nge mdzima, ukika mwishiya usiku ula, e liste itsoka ndzima, e de mala lo mdzima, sha pvo ya Mwali rifanya hunu tsena, iyo na shisabu sha wararu, he namna iyo hata masiwani kwezi. Yapvo, zila liste namna ratayarisha ze voti rizendese, ngapvo madhwamana ikao ngwanomewao, nde wake harumwa ze bureau de vote, warudi warikungwa ni ma huissier, e makandida pvao, eni mndru yadje yahundre haki yahe, yapvehe e wakala wahahe, bora yadje yakentsi harumwa ila bureau, ze voti yazishuhudiye. Ridjulizane tsena ukaya, ze voti hama nde namna ratayarisha, ngazidjo bulwa harumwa saa handa wa nusu ze bureau ngazidjo bulwa, hata saa 11 wa nusu ze bureau zibaye. Sha mwandzo nishahidi zize mbapvi yapvo, uka harumwa saa 11 na dakika 4, 5, wandru wadjo hundriwa uka ngwao yapvo, waparihana yapvo, fardhu aini, warengwa, wehantsiwa harumwa taratibu ya uka ze karti zirengwa, ili wadje wavote, sha wadjo hundriwa uka kwatsi yapvo, wadja baada ya saa 10 iyo, saa 11, apvo kwana udjo urengwa, uka ngadjo lazimu riwaze ze voti, ritowe ze résultats provisoires, harumwa honda 18 heures, wandru wandisora buwa, hama nde namna mwambiani, nge lazimu, namna zidjiriwa harumwa dunia kamili, nyinyi ma journalistes mkene haki yahanyu ya udja mwonese namna zilio. Sha ngamweshelezi zo mbapvi apvo watukufu. Ze contrôle rizifanyao harumwa ze voti zinu, ngasina contrôle mbili. Rikana contrôle a priori na contrôle ikao a posteriori. Ze contrôle izo a priori risa rifanya, uka rerewa ze candidature, ze liste, ridja rikantsi, riziwangalia, iyo nde rambao formel, zidja riwangalia. Yapvo, randonse ze résultats. Mwandzo ze ndrongoo izo zike wadhwi harumwa wa Komori pia. Rizangalia, apvo riafishe. Mwambiani rikana ntsi 20. Apvo ze ntsu ze nane rikaherwa ze liste izo. Apvo le kwanza la nunga apvo, apvo ngari contrôleo, ngarifanyao ye contrôle a posteriori, nde yanu na contrôle ya fond. Eza djiri hindri. Harumwa wala wandru ikao wapvehwa wadja ngwao makandida. Ngamwandzo nesheleze pvanu yapvo ndro, eni mndru yaone dhwamana hahe nizo yafanyao. Ze voti zinu, zinu voti za shama. Ikao ze shama iyo wamba chambre de commerce. Yapvo wandru walo ahaku wa uvote harumwa ye le shama ilo, ndo wandru wahe shama isho. Yapvo kayina ukiri mndru tsi wahe shama, yatso udjuwe fikira yahe shama, yadje yambe ngondo yavote. Kana udjo uvote, kana udjo bala procuration yavote. Uka katsudjuwa ze fikira zahe shama, zinu tsi nde ze voti za président de la République, hau député, hau maire. Yapvo eka riwaswili yapvo, eka ridja rindjia harumwa ze hazi. Rende rihundru uka harumwa wala wandru wapveha ze candidature, wandzo na ndelo pvanu yapvo. Rende rihundru ukaya ngapvo wandru ukao kwatsi harumwa ye shama kisharia, apvo wamini ndrongoo, Waminyiliye mdru hawo ndrongo, hawe mdru hawo hadjiminyiliya, wola yamrenga yamtriya. Yapvo mwandzo nambe, fonctionnaire wahe daula yekadji yafanya biashara. Apvo randzi katsudjuwa ufanya biashara, apvo kana udjuwa ya ulihe ukaya nge harumwa liste ya voti. Eka i contrôle, rende rifanye. Rihundru ukaya harumwa ze liste za présenter wawa, ngapvo ma fonctionnaire, ngamwambiyoni pvanu, ngamdjo mwonesani zo pvanu hawadhwi, uka fulani we fonctionnaire, fulani we fonctionnaire, handjiya pvanu, nyi nde mdjo tirer conclusion. Tsi ndani. Apvo nge, heni udjo ono ukaya hesa hatriyo wandru wawo harumwa ye orodha yahahe, amwinvite, randzi apvaha, yapveze yatsahe, yarandzishe yatsahe swamaha, ukaya bala tsipvewa, tsidjo handza nitowe ndrongo fulani na ndrongo fulani, ba tsipvewa. Eka hazirantsi, idje iwoneha, yapvo tsi ndo ukaya ze voti bahi, sha haminyi ndrongo. Haminyi ndrongo, yapvo ye kisharia, yena ze hukuma za mdru ikao haminyi ndrongo. Apvo ndo pvanu nakandza nesheleze ize, ba intsi inu nge ulwa. Eni mdru mtsodjwa katse ni mbaba hanu yandzao, hade uwo yandzao, hamba izo yandzao, ba tsi ndo uka ngena mba uhara. Apvo nge mimi ngamzilaho pvanu, nakabula, uka mdru ngudjo djuwa yadeye, yauwe, sha ika zidja zokaya, emdru ika djaka ne ze sharti za udja yake harumwa ze ndrongo zinu, amwambiyoni kana ukaya. Zika udopvira, ika mkilisho kanga wandru wendese chambre de commerce zinu, hata wo tsi ma commerçant. Sha waka, warara wende, leo kapvatsi mdru djo rwariya, yende. Apvo nge, tsikandza nimwonese no upande uwo, apvo tsisatsionesa, ya handani ukaya, yewe fonctionnaire wa Bwandaya, ulo harumwa liste, haraka haraka, urandzishe barua, urambiye uka ngami, rihundre solution. Ele wandru zo nambao, ukatsa sirika ufanya bulletin, zinu mali. Zinu mali ndeza kautolwa pvanu. Apvo hukautilwa pvanu. Apvo mali zika hwenda. Ngodjo lipva ze mali izo. Kisharia. Apvo nge pveza, urandzishiye, wambe Allah, Allah, na ntrao. Ndo upande. Ze procuration, kapvatsi procuration. Harumwa ze voti zinu, karina ufanya procuration. Kangwa odjana, 50 wadja wavote, nudjo votewa, ndaye. Kapvatsi. Kapvatsi, uka leo ngawe na société nne, tsanu, ndraru, ngawe na carte zindji, ikiwa ngodjo ka uvote harumwa ze société izo zontsi, tsi nde namna iyo. Ye uvoti wa mdru mdzima, apvo mdru mdzima nde wendo ya vote, sha kuna udjuwa uvote kado zindji. Apvo ngamfikiri ukaya, masuala ya saya, ikaya ma collaborateur wahangu, apvo nukta djo ukaya, ola adamunize leze, ndjawahi, wadjo walonika hapuwe ndzima, ili nionese zile ikao, bora zitwaliya. Upande wa ye sécurité ya heze élection, renge ze disposition za hwendesa voti za ukweli. Yo nde maana ze bureau de vote, ridjoka pvantsi madhwamana wa heze bureau. Yapvo upande uwo, wandru wao wadjoka na badge, wala wandru wendesao ze voti, na wala wandru wa heze commission ukao, ngwadjoka uka hunu chambre de commerce, walo harumwa ze hazi zahatru. Yapvo wala wandru ikao, ngwao harumwa chambre de commerce, usiku wa heze voti, ikao kwadjatilwa harumwa ze orodha, apvo ngadjoka uziyo usiku uwo, wana udjuwa wahudhuriye, na wabakishe mbapvi, hata ze voti zifanyishihe. Apvo nge, ze dhwamana ngazidjo ukaya, wandru wadjoka udja kapvatsi msadjadja harumwa ze voti, wandru wadje ha umakinifu, wasidungane fidjo djindji, sha wandru hudja, hambapvi hambapvi, huka wadeko utsina mzaha, wadje hambapvi hambapvi, wevote, wendeza. Apvo, ze voti ngazifanyishiha hoda. Katakara annonce, Kirasmu mahala ze koti zidjo kombina. Kauna sharia, mwisho wadi, zo ndo zifanywa la mairie, zo ndo zifanywa gouvernorat, zo ndo kapvatsi tabu. Karidja karaza annonce, zo ndo kofanyisha radzika buda, hazila balbala ikao rika uziona, na zila jido, ikao zika utrilwa ni baadhwi, lazima nimwambieni pvanu. Yaho wandru baadhwi, baadhwi, na mazana meno baadhwi, yaho wandru wahe chambre de commerce. Ze jido zika nkuu. Sha alhamdulillah ngapvo ko, narikubali, ani mndru nasopara hele dzina lahahe. Wandru walo harumwa chambre de commerce inu, wafanya ze jitihadi zahao, wadjitolea hata ridjeri waswili pvanu. Na wafanya ze jitihadi zahao, Mwenyezi Mungu yadjaaliye zitsende pvanu, Mungu kadja wanika kabuli. Apvo randzi hunu Ngazidja, hudja Ndzuwani, hudja Mwali, le suala nda hilo hilo. Apvo nge lazima rimwambiye nukaya, ngapvo kwa wafanya za lazima, ngapvo kwa wadjafanya, shawiri yahao. Apvo nge apvo, amfikiri uka ze nukta ikao ndo rakulazimu, ridjeri mwambieni zo, amfikiri uka rizamba, ili nimnikeni mna wakati, parce que nyinyi ndo wandru ikao, ngamwenesao entsi inu upande wa information. Kapvanu, mimi nge mwana wa amini yo ndro, ukaya, wakati raka shioni ramba ukaya, وسائل الإعلام والعنف. Moyen d'information et de violence. Yo nde définition ngirenge. Apvo ngapvo tsi amini izo, lazima nganyi na zindji mzidjuwao, ritso uzidjuwa, zambao pvondze apvo, ritso uzishiya, ngamdjo udja mndru uzisenzo pvanu, rimdjibuni. Apvo vous avez la parole. Wala nde atende kwezi. Ali Abdou Mkubwa, Facebook FM. Bwana Rais wa esheka washendesa uze voti, uronesa wanu ka ze voti, ngezipasao zendelee mwezi mengo miraru. Na hunu hezizunguliao, ndo ukaya pvwadéposewa requête ho tribunal ya première instance, ya utsaha ze voti zinu zitsendelee. Bwana Rais, ngumakinisho ye makandida, ukaya ze voti ngazidjo hendelea, parce que ngwaonesa uka wao wenda washitaki uka ngapvo irrégularité, hama ndeheli wambao, yo ndele suala nakandza nidjuwe. Tsikandza nidjuwe, parce que, bwana Rais, zinu voti zilindiwa haku haku. Surtout, wandru wadjimbize Ngazidja sha, Ndzuwani na Mwali wandru wadiwaza. Ye namna ye organisation iliyo, ngiyo ndjema, ili pvarese wa voti za kweli uka, heni wakati mwa wangu tsungonesa uka, des élections, transparence, ngani tsikandza nidjuwe namna ye organisation iliyo, harumwa ezisiwa izo wadjau bwana Rais wa esheka. Ntsudjuwe ka pvala nyi kamtsina mwelewano mwema, nda nyi no wandru walo Ndzuwani, Mwali. Emana nge mkana mwelewano mwema mdjo kamweshiya, ena izo nahamba iho, izo narengeza iho, ne masuala ya uzisiwa iho. Apvo nge sha haki ya hanyu nimwambiye. Sha ndo tile nimdjibu ile swali la hada. Wewe ndo nitaabisha wewe. Ukaya juzi utsongo tsi siri. La siparo. Apvo nge harumwa siri ila ngamwitimizi leo. Nimwambiye ndo kani ndjoka hamba basa amsomeso. Handani, wandzo nimwambiye leo mawili. Pvanu ze tribunaux, ngapvo ndo ambao tribunal ya première instance ya Moroni, ngapvo tribunal ya première instance ya Mwali, ngapvo tribunal ya première instance ya Anjouan. Ze élections zinu. Zinu élections nationales. Ikao ye commission nationale ngendesao vote national. Yapvo leo ye raisi wahe tribunal ya Mwali, hawe wahe wa Ndzuwani, hawe Mngazidja, katsina pvao pvira, yabemba habari yahusu vote hama nda izo. Moja. Iyo yupvira hundrwa djina hule. Ok, arrêté, ila arrêté pvoka, ok, djaka uvumbuwa mndru Mngazidja, na ministère, hau administration yenda yatsaha, ok, haki yahe nge ndo zayo. Sha ila mesure réglementaire nationale. Apvo juge régional, kana udjuwa hwamba mba habari, montsi. Eza kana pvili mwelewelo. Ukaya, pvanu, ze vote zinu na mwangalo wandru wazendesao emakati yanu. Ndeze tribunaux za commerce, awe mana bwe. Ze tribunaux za commerce, hukana zila namwambia ne shizungu kange ladhimu ulofanyiwa loi, zidunganao no wakati ne zindrongoo. Ze voti zadondesiwa hunu, zidondesiwa ni wandru wakao désignéwa hunu. Apvo eni zakaupvira, wakautwa hambe mahakama, na tufenja, ora tufenja. Sha leo ngazidondesiwao ni juridiction. Na mvumbulianiyo juzi, randzi Mwali, randzi Ndzuwani. Emwelewa ukaya, raisi wahe tribunal ya première instance, ngudjo djuwa, yarenge hatua, yambe mahabari, no yafanyiwa ne tribunal ya commerce, kana udjuwa. Sharia kashidjamnika mwango. Ye Mmwali, kana udjuwa. Ye Mndzuwani, kana udjuwa. Iyo hadju, ndo halazimu warongowe. Apvo shikandza na menu kaya. Ze requête zapvehwa iho, ndela ba habaan manthura. Izo ndrongoo zitsona muradi. Apvo pvadahe le djawabu la ilo, amwambiye makandida ukaya. Eni yesa yakubaliwa. Ukamba ndo harumwa ze voti. Nendelee ne kampanyi yahahe he namna ya lazimu. Baadi hukuma ya Mnyezi Mungu, décision ndziro yo kaharerenge roho. Au pvadjiri kafaritso liomba, yo nde juzi ya ze voti, sha kapvatsi ndrongoo hata ndzima, hata ndzima mambo, ijuzi ya ze voti, ila dati yakaziwa harumwa saa hada wa nusu, yo nde le suala lahaho. Session Soleil, journaliste wa Nukta FM na page ya Facebook ya Comorien. Mi suala hangu ngilo mwa watrangazadji, mana hanisaka watrangazadji, yabidi wadje waenshe ze ntsaguzi. Watrangazadji yabidi wadje bali namnadje, hau namnadje mabali mdje mnahiko watrangazadji, harumwa ze hazi ze ntsaguzi. Ni udjandza hadisi. Ya, siku ya ze voti, bala rionesa ukaya, sha mfikiri basi bala kabla kama, manidunga na nzo mwandoni, pvanu harumwa mkontsi wahatru unu, nguona ye dhwamana wahe syndicat yahe ma journaliste. Nge harumwa le djengo lahatru. Yapvo, ngena haki, nyina, samahani, nyinaye, ya udja yatsahe, ye wala wandru wahe yadjo kandza wadje wabaliye ze ndrongoo zawo, ye ndo mina ndo ili wanikiwa zila, voilà, accréditation, au nambe ze carte badge, ziwaruhusuo, iyo nde rôle yahe wala mndru wahanyu, mwambeha, yalo harumwa sheka wa ushindi. Naam. Ulio wale suala la uhusu fonctionnaire. Nitsikandza nidjuwe, ulio ze velete sa zifanyiwa. Eni ngo nisa uka, ezi vote ya usa wa sendera ya mwiso. Ya walo ya usa zira simbishia. Watu mdjo dja tola ba ngena fonctionnaire wala, hauza ngo zisa. Mana ba. Heni mwanadamu illa ma saa. Ni ndo some Qur'ani mwishiya. Pvanu pvaha wakati ukao, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Kwisofanya ezo wakaufanya. Hata riwaswili pva mwiso. Alibere rangaliza dji. Basi. Sha izo afanya hazi zifanya kana ubadili bulletin tsena. Karaka ubadili bulletin tsena. Bwana Rais, Afrique Comores Info, nusu ya wanu ngwadjisa ukana, ngawe arbitre, arbitre na ngawe commissaire. Ngwadise match, ngo kudja juger match ya pvira. Ngudjandza bedji wa musa djilo kana mdru kwanza, unisao kana wala première instance, kwatsi ne daraja iyo. Sha mdru kala wala daraja iyo, hukumu no mojizo, ndawe président wa tribunal de commerce. Ye mwono djisi pvala djilo kana ngawe arbitre tribunal kume. Ngodo nsami, shaka ware tarimbari. Ilo djawabu nesa nali djibu, hata la tsongeza la kahonesa, na kautrasiri. Ile djawabu ilo, abo shamtso usaidia, bo wandzao. Ili uke makini, uraharebe, sha ilo lisadjibulwa, lizunguli ya entsi, hata liredje basi, likaza upanga djuu. Tsikandza ni wabesoka. Wao wanu, wasoma droit ya hangwani. Ndo wakahamba ishi. Oka, wanu wao, kwadjelewa, emaana ya tribunal, yambwao juridiction échevinale. Izo ndrongoo makhsus. Ikao le tengo ilo hunu chambre de commerce ngilo ngodjo ya bosena yo makakom. Le tengo ilo ngilo yao. Na hunu hatru, e tribunal ya commerce, yo hukumu, yo ke kama magistrat waotshe, wo ukantsi wo ne makomersa, ndo wahukumu. Eba we commerçant hadja kantsi, hukumu e commerçant, yapvo nge juge partie, wakati tsi juge partie. Apvo munu kazi ndrongo tafauti. Harumwa ye mahakama, zila juridiction zinu djina zinu, e ghalibu wo kwado rongowa. Bahi inu ya hatru, ye mot de passe ya hawo ndo urongowa, wambiyo wandru kaya, biashara ngedao ndo, commerce ngedao nayi, na mdje mcréer ze entreprise, na mwenedja, inu she ndo mahususi. Ikawa tsiruditsa baka, pvanu kanga sikula mahakama, ndeze mwayi, ndeze ntsida, ngorizitsiyo, sha pvanu ye makati yadjao iyo, na pvadjo ka bâtiment, hama nde bâtiment yahe chambre de commerce inu, ile yake nde tribunal ya commerce. Apvo tsikandza nambiyo ka, owandru wambao izo, wambe warende oshioni. Monsieur le ministre, sa précision. Oui. Apvo sa mwe djoka kishama suala la shala wazuri djuwe. Eba mndru ko katsi candidat, mndru djuwa ya fanya recours, dans le moment où candidature yake tsi retenue na voti déjà fanya zonziani. Sasa ndo recours ambaye habari ya MODEC. Ka MODEC wadjo amba kaya ye inu de désuet. C'est-à-dire, ancien, plutôt répondre. Est-ce qu'ils peuvent, wende wa contester devant le tribunal ? Ngona udjaze kheri, sha tsika kheri nudjuwe, e ula wa harumwa mpambo. La Gazette. La Gazette, ah. Ewa, amdjibu hada. Pvala, utswamba suala mokao, ilo litosho shiyo sha droit. Lelo ngwe mwanamshe uwo yazuzisa. Hamba yenge djo kiri mndru ya haralwa afanye recours. Ya zila zifanyihao. Ilo suala muhimu, samba isho shiyo. Apvo nge apvo zana mndru. Owandru wao, heni mndru ya haralwa hula kana wakati wodja harambiyo kaya, kamnangaliliya, mnangezi ze liste yangu, bana mfanyo djao, yadjibulwa. Recours gracieux. Kala ni kiafa. Sha hwenda hula mwana yao kaya ze voti kazitsi légal, kazikumba, na usekula hwenda, hau zinongo za, zatsuka zakiri. Na were kula hau mafitsi, haba hama mfora. Haya, upande wahe, iyo kaya e MODEC. Pvanu e MODEC, nda mwaelewelo, wamba ukaya, raha karitsuenda harumwa ze voti, ba ngarona ukaya inu waila, ne makati ndo nawo inu, na mwanongozi so, zitso ndjema. Wadjoka wadjibiwa, baba na wa proposer loi. Waipveha ukaya wadjo andze lende ya vote. Sha, kedja kubaliana rahawo kama yo, ye daula pvao ngaono upvenuzi wa matso mno djina, waheze ndrongoo za ndjia leo, kamtsilaunika mfano, wo kwadjaka watriya ze tribunaux de commerce, ukade tsi ndo nesa ze voti ye makati yadjao, na izo apvasa ngaziko kantsi, wao, hizi baki ye namna iyo, ukaya, nge lazimu ze tribunaux de commerce, ndo wendese ze voti, za ze chambre de commerce, parce que alo, neze outils za ucontrôler uka wo e-commerçant, wo tsi commerçant. Apvo sha kwa, wo kwadja koro wonesa ukaya, ngo ihara yawa, ngwaono ukaya, ndo na, Hamada kondjo mwambiani ukaya, e loi inu yonesa ukaya, nge lazimu, kedja koro wonesa ukaya, e ma artisan, wadjo djuwa wavotewa. Sha esprit yahe texte nde yaonesa. Bon, yula manu wandru watsanu, watsanu wala Ndzuwani, vraiment wo washashi, lazima wendjeze, wandru kume, ali, wandru sita hunu, mfukare hunu, waili Ndzuwa, Amwali, ali vraiment c'est, ndio hamwani, lazima wendjeziwa. Sha wo kwatsina fikira uka ngwendo wafanye recours hukaya, e recours kendo fanya hayo. Hena mdru ndo tribunal wo. Ende yambe ba habari yahe ndo ye, aba amma ntora. Ngapvo, mbushilo marahaba, na utsaha, mkera, ba, ngarilelawo entsi yahatru, na hweshelewo ndo waritrendeya, eka mdru semba zo mwangaliya, e mafoto, yaho wandru watrendeya, harumwa le daho linu, ngamdjo constater ukaya, ngapvo wendji ikao, wesa waritrendeya iho, mkeradhi, riwaombe Mwenyezi Mungu, rowafa hale, rowafa nyumeni, rowandru ikao wasafishe entsi yinu, Mungu ya ajaliye, weke pvahanu waliyo, waombe pvoni, Mada wala rawafumbua juzi na wanu, kao, nizambao, ha, edzima mrezo nduko wa mwawao, sha wontsi pia watrende hunu, na wafumbuao, sama ze, alibazi selimu. No, waze kao ngwaonao yapvo, kao watrende yale, daho linu, walitrende yale. Tuweze Fatiha ndraru, eni mndru liombe dua. Bismillah, tafadhali. أسأل بسورة الفاتحة. إياك نعبد. اللهم اغفر لهم وارحمهم وجازهم بإحسان إحسانا ومن سيئاتهم عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم.